Quelles sont les origines et les causes de la crise israélo-palestinienne? Depuis plus de 75 ans, une guerre déchire le Moyen-Orient. Elle fait rage dans les rues, dans les cœurs, dans les mémoires. Mais comment ce conflit a-t-il commencé? Aujourd'hui, prenons quelques minutes pour comprendre sans juger. Juste comprendre, au début du XXe siècle, cette région s'appelait la Palestine. Elle faisait partie de l'Empire ottoman. Musulmans, chrétiens et juifs y vivaient, la majorité étant arabe palestinienne. Mais déjà, les tensions montaient, car une idée nouvelle circulait, celle d'un État juif. En 1917, les Britanniques prennent le contrôle de la Palestine. Et dans une lettre célèbre, la déclaration Balfour, ils promettent un foyer national pour les Juifs sur une terre déjà habitée. Les Palestiniens n'ont pas été consultés. Les racines du conflit commencent là. En 1947, l'ONU propose de diviser la Palestine. Un État juif, un État arabe. Les Juifs acceptent. Les Arabes refusent. Le 14 mai 1948, Israël est créé. Le lendemain, c'est la guerre. Israël gagne et s'étend. Des centaines de villages arabes sont détruits. Plus de 700 000 Palestiniens fuient ou sont chassés. Ils deviennent réfugiés dans leur propre région. Ils appellent cela la Nakba, signifiant la catastrophe. Un mot chargé de douleur transmis de génération en génération. En 1967, Israël remporte une nouvelle guerre. Il occupe Jérusalem-Est, Gaza, la Cisjordanie et le plateau du Golan. Ces territoires restent encore aujourd'hui au cœur du conflit. Des colonies israéliennes s'y implantent et la colère grandit. Deux peuples, une terre, deux souffrances, deux histoires qui s'affrontent. Les Israéliens veulent vivre en sécurité. Les Palestiniens veulent un État, une dignité, une justice. Mais les civils des deux côtés, eux, veulent simplement vivre. Le conflit israélo-palestinien n'est pas juste une guerre de frontières. C'est une guerre d'héritage, d'identité, de peur, de mémoire. Comprendre l'histoire, c'est refuser les raccourcis. Et peut-être, c'est là que commence l'espoir.